Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay illapachaw p'unchaypi apamusaykichis uj takiyta kay takiypa sutin kashan ñawpallawa rijch'ariy nisqata chayta uyarisun qhawarisun kay canal saphinmanta takiy nisqa. Imarayku uyarisun kay Samuel Facebookmanta mañarimun kay takiyta uyarinapaj. Ñapis qhawaspaqa, ñapis ñawirispa sutenqa noqa nini ñawpa runasmantachá rimarenqanku kay takiy nini. Qankuna ima ninkichista? Chayraykus mañasaykichis qankunata chimparimunaykichista, k'askakamunaykichista kay canalpi uyarikunapaj, qhawarikunapaj kay takiyta. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy jueves les traigo al canal Cantos de Origen, en quechua, Saphimanta Taki. En este canal vamos a ver y escuchar la canción Sangre Antigua Despierta. En quechua, Ñawpallawa Rijch'ariy. Esta canción vamos a escuchar a petición de Samuel de Facebook. Ya me pongo a imaginar en los antiguos. ¿Por qué? Porque dice sangre antigua despierta. Veremos qué es lo que nos cuenta en esta canción. Y así es que les pido que se queden, que escuchen lo que ustedes piensan, sienten, ya saben, dejen en la caja de comentarios y yo comentaré en el transcurso del vídeo. Empecemos a escuchar, veremos de qué se trata. Uyarina, qhawarina. Ukhumanta pacha takirisan, desde el fondo de su ser canta. Wow. Uyarina, uyarina, escuchemos. Nacimos para obedecer en silencio, nacimos para recordar. La tierra no olvida y el pueblo tampoco. Ay, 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 ay. La IA hace maravillas, nos hace imaginar a nuestros ancestros, nos hace imaginar cómo era en sí nuestro planeta, lleno de vegetación, estrellas, que hoy en día muy rara vez podemos ver el cielo despejado y muy rara vez podemos ver un lugar con tanto verdor. Pero seguiremos escuchando y veremos de qué se trata en sí la canción. Y así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes, y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqtamasis qhawarisankichis kay IA nisqa, sumaq rikuchiwanchis ñawpa runa imaynachus karqa, imaynachus llaqta q'umerlla sach'aspis, kunan mana hanaq pachapis chay hina ch'askayuq, mana hina kunan qhawariy atinchischu, imarayku unqusqa kay pacha karisan. Uyarina, qhawarina chayman hina noqa nisaykichis, qankunapis t'ukuriychis, chantapis mañasaykichis kay canalpi qhawarinaykichista, chay chhika takiykunas karisan, tukuy laya takiykunas qankunapaj uyarikunaykichispaj, qhawarikunnaykichispaj, chantapis ima takiy runatachus qhawarikuy, uyarikuy munankichis, mañamuychis noqa apamunaypaj. Kunan uyarinallapuni. Nos cubrieron el cielo con humo y decreto. Dibujaron fronteras sobre nuestro cuerpo. No dijeron teman, no dijeron callen. Mientras tejían redes invisibles que arden. Apagaron tambores, prohibieron la voz. Vistieron de norma lo que era control. Nos dieron cadenas con nombre de orden. A mí lo que me gustó es decir, la sangre no miente. ¿Ustedes se piensan por qué dijo eso el que compuso esta canción? No podemos seguir obedecer en silencio y estar encadenados, ¿no? Con cadenas invisibles. ¿Ustedes saben a qué se refiere? Nuestro planeta contaminado, el cielo de humo, fronteras que dibujaron en nuestros cuerpos, con fronteras que dijeron con adjetivos, nos dividieron, nos clasificaron, nos etiquetaron y varios adjetivos que nos pusieron para dividirnos. Cuando dice, la sangre no miente, porque en el momento que nosotros queremos hacer una transfusión de sangre, no vamos a buscar a una persona X, simplemente el tipo de sangre ya está, no importa si es de blanco, de negro, de asiático, no importa. ¿Eso qué significa? Que somos humanos, una sola raza, en un solo planeta. Pero nosotros nos ponemos fronteras, apoyamos a gente que tiene poder, ¿por qué? Por conseguir una migaja de poder y pisotear a los demás. Pero en el momento que se concientice nuestro intelecto, recapacite y reconozca que somos humanos todos, en ese momento va a haber el cambio. ¿Por qué dice que la sangre antigua despierta? Porque la sangre no miente. Tenemos aún nuestra sangre de nuestros ancestros. En nosotros está la sabiduría, pero lo estamos ocultando por miedo a qué? A que nos anulen, nos encorralen, nos digan que somos inferiores. ¿Ustedes han visto alguna construcción como los que han hecho los antiguos? No, ¿verdad? En la actualidad lo estudian. ¿Y por qué renegamos de nuestros orígenes? ¿Por qué no nos sentimos orgullosos de nuestra identidad, de la variedad de identidades? Por ejemplo, en mi país, 36 culturas que hoy está dividida, como si viviesen en distintos planetas, cuando realmente no se dan cuenta que el poder es la unión, el poder es convivir como hermanos, buscar en la sabiduría ancestral lo bueno para traer al siglo XXI. La sangre no miente. La unidad es la llave de la libertad, de todos, no solamente de algunos. Hoy en día tienen libertad los que tienen esto, pero ¿quiénes mantienen a esos? Los que estamos abajo. Lamentablemente no se dan cuenta, pero estamos fragmentados. Espero que con estas canciones piensen un poquito más. Imaynata niykichisman kay takiyta nisqanta. Nin. Mana ch'inpi kananchischu. Upahina manaña kanachu. Kay ukhunchispi tukuy ima tiyan, yawarpis tiyan. Chayman hina wakin runas perqasta hina churanku, mana rikunapaq. Wak suyuqta, wak runasta. Imarayku paykuna tukuy ima niwanchis. Qankuna yana kanki, gringo kanki, campoman kanki, hatun llaqtamanta kanki, wakcha kanki, qhapaq kanki, criollo, mestizo, yana kanki nispa. Tukuy ima niwanchis t'akanaqakunapaq. Maypichus noqanchis kallpachakusunman kanqa kay umanchispi ñuqtunchispi sumaq yachayta churasun chaypi. Maypichus qhawakusun runa hinalla, hark'arakusun. Wawqe jina mark'akuna, chaypeqa tukuy yupanchasqa kanqa. Wakin runas kay kawsaypi sarwanchis. Campoman kanki nispa wajcha wawata jina qhawasunkichis, mana yachayyojta jina. Qankuna qhawarinaykichis tiyan ñawpa runas imatachus ruwaj kanku. Kunan kay pachapi qankuna qhawankichischu wasista imaynatachus ruwanku, imaynatachus ñawpa runas ruwaj kanku. Kunan kay pachapi ma jina kanchu. Chayraykus wakin runas qhawanku imaynatachus ruwarqanku, kunankama yachaqasanku chaymanta. Noqanchistaj qonqasanchis chay yachayta. Noqanchispi llawarninchispi kasan kallpa. Llawarninchis mana llullakunchu. Llawarninchisqa nin, runalla kankichis, ujlla kankichis. Imarayku? Pichus onqosqa kajtenqa llawarta kay ukhunpi mana kajtenqa waj runata mask'an. Waj runa kanman yana, yuraj imapis chay llawarnin sat'inku. Chayqa ima niy munan? Uj runalla kanchis. Mana waj uj runa kaspaqa mask'amunkuman waj llajtaspi, waj suyuspi ichapis llawarta. Chayraykus mana manchikunchu nitaj llullakunchu kay llawarninchis. Chayraykus nin ñawpa llawar rijch'ariy, kallpachakuy, jatarikuy maqanakunapaj. Mana maqanakunapaj sajmajpajchu, maqanakunapaj kay yachaywan. Si noqanchis sajmanakusun, maqanakusun, chejninakusun, mas sumaj kawsay kanqachu. Sumaj kawsay kananpajqa noqanchis yachay mask'ananchis tiyan imaynatachus ñawpa runas mask'arqanku sumaj kawsay tarinankupaj. Sajras kankuman chayqa mana kanmanchu 36 llawar ayllus llajtanchispi, kay Bolivia suyupi, ujlla kanman. Chayqa ima niy munan? Wawqe jinas ñawpaj kawsakoj kanku chayrayku chay chhika llawar ayllus tiyan. Mana t'ukurinkichis, manachu yachay mask'ankichis? Kay takey sumaj nin, ñawpa llawar jatariychis, kallpachakuychis, warmis qharis unanchakuychis. Chayta nirin. Chantapis ima suyumantachus, ima llajtamantachus qhawamuswanki nimuy, chaytapis noqa kusirikusaj chayta ñawirispa. Gente, como siempre, mencionar de qué punto del mundo me están viendo. Así yo me pongo un poquito feliz cuando yo voy leyendo los mensajes, voy respondiendo. Vamos a seguir escuchando. Rompe el silencio ritual, no más rodillas en el polvo, no más miedo como control. Somos el pulso que vuelve a rugir, somos la voz que no pueden cubrir. Cuando el pueblo recuerda quién es, ningún imperio lo puede detener. Nos aislaron los cuerpos, el pensamiento, cerraron camino, no el viento. Nos vendieron relatos de crisis eterna, mientras la verdad golpeaba la puerta. Nos midieron la distancia, nos contaron los pasos, nos vigilaron la sombra y el latido del pecho. Pero el espíritu libre no cabe en un molde, no firma contratos con miedo ni orden. La tierra respira debajo del asfalto y el tambor vuelve a sonar en lo alto. No es violencia y memoria, no es odio, es claridad. Jóvenes, a despertar se ha dicho la conciencia. Sin miedo, no tengan miedo. El tiempo no perdona a nadie. Si ustedes tienen miedo, cuando tengan 50 no va a haber ningún cambio. Pero si ustedes gritan con inteligencia, con sabiduría, la batalla va a ser ganada. ¿Por qué? Porque cuando el pueblo es unido, Cuando el pueblo solamente tiene una visión, una meta, va a ser lograda. Si la meta es ser libre, si la meta es generar riqueza, si la meta es prosperar, se va a lograr. En mi país, el que soñó la primera vez en libertad fue Tupac Katari, con Bartolina Sisa. Y no me acuerdo si es Zenón de Potosí también, Katari también. Esas personas querían la igualdad, no querían pisotear a ninguna cultura, ni no lucharon sola, o sea, no lucharon por un pueblo ni por su familia, lucharon por todos. Era una visión tan grande que fue traicionada por la ambición. Pero en ustedes está la decisión. Si ustedes no ponen acción, nunca van a saber qué es lo que se puede lograr. Se necesita acción para cualquier cosa, como en esta canción. Esta canción expresa todo lo que se siente en un pueblo. Si no la escuchamos, nunca vamos a saber, pero la estamos escuchando y eso nos da fuerza para seguir haciendo acción, ¿no? Espero que les haya gustado y así también les pido que vayan comentando, dando me gusta, compartiendo y también visiten el canal Cantos del Origen. Hay muchos videos con hermosas canciones para que ustedes empiecen a analizar. Qankuna llaqtamasis uyariwankichis nin, ama manchikuychischu, qapariychis, chayraykus nini kay sipas, sipas runasta, waynasta, hatarikuychis, kallpachakuychis, ama ch'inkaychischu. Qankuna ma hatarikunkichis chayqa, mani pi hatarikunqachu. Qankuna ichapi ninkichis, ah, mana kay kaymanta iskay watakama hina kasayku, ichapis kay hamuq pachapi hatarikusaq. Mana, chaypiqa niyapis qhawakunki awichi. Thanta p'achayuq, mana mikhuyuq, manimayuq, hina qhawakunkichis. Chay munaspaqa ama nima ruwaychischu. Si qankuna sumaqta, sumaq kawsay munankichis, sumaq llank'ay kananpaq, wawasniykichispaq, tukuypaq, chayqa hatarikunaykichis tiyan. Si qankuna ma munankichischu chay wakcha wawalla hinallapuni kawsakuy munankichis, khuru hina aysakuspa pampa, pampapi, ama imatapis ruwaychischu. Si qankuna sumaq kawsay munankichis, hatarikuychis yachaywan. Ama p'enqakuychischu maymantachus kasqaykichista. Amataq chiqninakuychischu qankuna kamalla. Chayqa mana wiñachiwanchischu. Nitaq hanaq pachakamachu, nitaq wiñaypaqchu kawsasunchis. Hanaq pachamanqa ripunchis. 50 watayuq, 90 watayuq, ma wiñaypaqchu kawsanchis. Chayraykus noqa mañariykichisman qankunata kay hina takiykunas uyarimunankichis, rikch'arinaykichispaq, umaykichista ñuqtuykichis chayqa, qankuna rinkichisman kay canal Cantos del Origen nin, saphimanta takiy nin. Chaypi uyarikamunkichisman astawan kay umaykichis rikch'arichinaykichispaq, millay yachaykunasta urqhunaykichis chayman hina ñawpaqman rinapaq. Chayta niraykichisman, chantapis mañasaykichis qankunata munani nispa qomunaykichis kay videota, qillqarimuychis tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, chaywanqa yanapawankichis. Kunan uyarina imapichus tukukunqa kay takiy. Cuando el pueblo despierta, se cae la falsedad, se levanta la sangre ancestral, rompe el silencio ritual. No más cadenas invisibles, no más mentiras serviles. Somos raíz que rompe el cemento, somos conciencia que Revolución total. Que tiemble el trono artificial, que caiga el muro digital. Cuando el pueblo recuerda su poder, la historia vuelve a nacer. Vale. Bueno, gente, hemos escuchado una preciosa canción con un gran mensaje. Somos conciencia en movimiento, masa con identidad. Así es que ese movimiento siga creciendo, que haga una revolución mental, como yo digo. Que la IA sea para todos, no para aquellos que tienen poder. Gritemos sin miedo, ya no tengamos, ¿cómo se dice?, algo en la boca que nos tape, que es el miedo. Gritemos con fuerza aquellos que realmente queremos cambiar. No cambiar para aplastar a los demás, más lo contrario, cambiar para vivir en igualdad, ayudar a aquellos que no puedan entender que somos todos iguales, simplemente humanos. Bueno, les veo en el próximo vídeo. Qankuna llaqtamasis uyarinkichis nin yuyayninchis ñawpasan, kuyukusan, astawan kuyuchina tukuy runas yachanankupaj. Noqanchis kanchis askha llawarayllus. Qhaparina kallpawan, ama ch'inkaychischu, ama manchakuychischu, kallpayakuychis, tukuyniykichis hatarikuychis ñawpaqman rinapaj. Kay IA mana qhapaq runapaqllachu kachun, tukuypaq kachun. Chay kananpaqqa noqanchis yachayta mask'ananchis tiyan, mana qhipakunanchischu tiyan. Qhipakusun chayqa atipallawasunpuni tukuypis. Chay mana kananpaqqa tantakunanchis tiyan, qhaparinanchis tiyan, kaypi kasanchis. Tukuy kasanchis ñawpallawar rikch'ariy nispa, chayta nirisunman. Kay kamalla llaqtamasis allin pachay waj videopi tinkusun.